Get the point. Take a step forward. Atanya saa naende ense yeiga twakwariganirio kwanene ya mateye yanyoriro gwaku kwa makweli kora nchomo boria twamanyira matukaito nigara maenge asobogimobo kora nchebono naende kwana mona into asebiro binde twasabira siritara Kristo moborio ito. Amen. Kitabu kya Yohana isano kibungo kya 28 and 29 family ntaete moigu wana nyamware koigwe nganeye nyandi basomiranga mwaiburi. Yohana isano ekibungo kyaye ya 28 na 29. Timo kumia saya, do not be amazed about this, for a time is coming that all those who are in the grave will hear his voice. Baribonsi barase chimbera baragweli ogiriaye. Na barabuna basoke bari barego korama ya asobogima asokoboki wa kobogima wa kare na kare. Na bari barego korama be asokoboki wa kwa gentoki. Bara amachibu arabere asekimaiga oratuko orarire asonde bwensi oratuko korara kurubon amachibu nabere nabakoigwa tari cheria abakoigwa nabare moyo babwata matakoigwa amachibu agoteba one bari barasire onye bakoreta gokorukuya obugimamba korete gentoki mboreo onye bakoreta gokorukube bugimamba korete gentoki moyo. That is why naigwo murandi akoboringa baka bari banywete chwanga mwari kabuyanga na arwanire segie ngiya na akori rorogendo eguto na akori gentoki na agachiru esegi na arwana lakini njale ngengiya na barwane segi lakini nja korete gentoki igobono bori omo karanstene ngaki nsegi kigosokora arwana asobogimo mabori riswali nsegi kyokorwana aba batari kubura nimbali musika ine usemo abana ine nsegi ki okorwana araria asobogimo nere segiengia gosenayo korwane segia korete gentoki. The Bible says very clearly, the family hear this, that they do not marvel about this, for a time is coming ngabonsi paraira se chimbera egentege tangani na baigweri ogiriango rio monene bari bare gokorama ya asoko bokigwa kwobogima bwa kare na kare na bari bare gokorama be akinenge korete gentoki kekoganyite unabona ngura arigerelinda abantu moikaransita wanginambara murandia wanginambara yesamuka mumurachite era nuko na kumosuguma korete gentoki yani oseriri mukaba mure usine merongene bono mumurari munari ochiga bono gochina tomotera libaba gotera kurigo goteranga mongina kurancha yontebie omosu bati bono bwanje matuka ngereire mbobe moroji torakore yani orotigesa gisaga chagite onywomire gogoseri bono nururi utagite ayenura akisabunga waseriri ongonyo serigo angaye ningogo seria abangina bande mbara babonya getiara isa karete twike nyoro era neriberera bucha buchetie mechi omonu aba egegusiga yotenga bakungumbaya ngiki abaretereire yani ekene mumanyete ngene menu yabaretereire mogo keirende ekere mumanyete ngimechando no monwa. Why can't you be serious? Otebenga kiyaya omonu oyo njandete tigangore gentoki keye bono no aru chuchumererie kenyoroma yani wetanirie abantu yani wetanirie ngike kogere bisi banjete gotomani abamura bakegogi ke baba stiki nande ki gyagusiriri
Gakonyora nyakundi oteba nera korete gintu nera nchiti gakonyora kimaiga no imogeti saruti goroge mondo ningo nai yani bona anga yuti ni nsi buna bono muruche buna reri nsi yachi ekaba abandi no bali abaisiki bisinini yani nyamabomba yani atigiti yangu musunguka omana gutara busa yani aguchi choma na gotatebinga basta tegerera omonene taliginta iginta kurigereri nenkoro ekera kurigereri enkoro na tegitaro re kubigiti yanginkiya Mogo tari mibiri mwane kirete isiko bone ke mutegeta abantu bararengeri kiye ke bono batana korora no moiboriore otakiro masomi buya lakini bono nkwana kweba omotebinga kogenda matanga kogenda kanisa kotara sipara kuribusa mbobe erinda amanyenga omonene naganeti atwara obosera asobogima bwegento we kanisa yona bongo na gukumiga munango na wetense gweta na kuminga aya na ronta na korora no hamba ka matanga na bali busa lakini buku yate babu yanga moichana asaya eko rinsango koriri gintuki ngochiche bali bonsi barasichimbera na baywa na sikinta kumia manganaya egetabu gekuru kwa Ayubu 14 ekebungo kya 5 ngakegoteba Ayubu 14 ekebungo kya 5 ngakegoteba egoteba iga omonto niga barira matukaye na omubaro bw'imetiengi yaye naye kwaye chikire efamiliwa omonto abarire amatuko n'omubaro bw'amatukaye ningoyo barire n'omonene Nyasaye igonga naendo monene bunago tebanga he has decreed there is a kichorio bekire egento gekorukunge a boundary that you cannot exceed whether you die at the age of 5 years whether you die at the age of 85 years whether you die at 100 years the Lord has decreed the boundaries which you cannot pass ngo monene obekire chimbebe mwanya bantata akoregentoki wetane. That is why the family in Kobate Buyanga not be amazed about this. Omonena ate babuyanga isababu intangani nerogo chora ditu yogo timoka kwango kwani Tito Rina Moche Tombi Aiga Asenganeye Toga Obomenyo Vato Riwa Vatimoke Onye na wa Techimbava Kanarenke Omoyone Omonene Omanyire Konda Kore Obuya Wayene Rogoncho Rera Enkaki Yoni ngoma yetu buna cheli araire Ngocho orire chingagi Therefore the family Omonene na manyete Why should I not be amazed? Revelation chapter number 21 and the verse number 3. Na siki ntego sere nganeye gitabu no kumanuka emerongo ibiri neyemo kebungu kiaye kia gatatu ngakegoteba. Revelation 21 verse number 3 ngakegote elio nkaigwa
Elio nkaiwe elio giri nene likurua sekirugu kilikyobo nene ligoteba. Rorobo menyo bwa Nyasaye nigo bori na mwanya bantu. Ere namenye nabarabuo nababa bantu baye. Ere monyene nabe nabarabu. Igige ntigitangani omonene agoteba ekerara irani oboruoti bwaye natinye abantu bonsi gento kieke amaliga. Natutinye amaliga naendo teba buye amateiwa bana bacheria na bonsi agoteba buyanga ekerara achiche makweli atakore tigento takobo lakini asebono tebi omoikaransi nerenga makweli na baro wono igwa nyumetara ikiroje kubeka matangazo egesa yobogima bwao mwancho motoria keremo basi timati usemwa igwa nyumotara achikubeka matangazo egesa na station yobogima obo mwancho motoria kerelireli otera wa Sulemani isano otera wa Sulemani isano kebunge kama gotirimboka otera wa Sulemani isano kebunge kama gotirimboka otera wa Sulemani isano kebunge kama gotirimboka iyo masomi achi ogenda guchi ego teba iga aya moise kominto abakaigwa aya moise kominto omoria karione na asoire asomo gondone ngusangiriande mane amone binsari biane bigotio kabuya ngoriande eliana amono boke bwaye ngonywande divai amona maberane inwa basani ragera na monywe inwa banchani kanywe mono injenigo na rengendaire korende ngoro yane nigo yakore tigentoki injenigo na rengendaire lakini ngoro nigo yarengi macho igwa omwanchione oyo tura omwanchione oyo gontura ngakiachaka monto ina araire monto ina araire igona igwete gusitaiwete lakini nigaru roboti ngakiakorete engora rombu yakorete gento omobwere orambirire tinse lakini enetu gwakiyo koigumbu yakorete gento ya bono igubuna goturwa esimbe yengochere ngoturere boya tietura igusine chigoriru omoise kominto omwanchione rirumariane na omoikera nuona bagakambia mole igana ti gwake abasiriri na kimwakirera eko ririete riokumanyite yesa gotungire tasi amate yao gokurangeria omokungu okumurangeringa aye igeka no riete ria tokora tigindu tumanyite kusiko temete buye kabisa ugakwira okumurangeri aye muraminyoka yani ukwerekerete ngayona riori serious lakini iwe simbe moise kominto omwanchione rirumariane na omoikera nuona marieta arenga abagakambia muri ano mwangira ano narora amarietane lakini umuntu agojanjima norori oyomo tari babere nigakomojanjima gusomo ngwano yori nyomba na igweri yogiri omogaka rikurangeria gusina mo igorere ngakiagoteba gujimate inyigorere karati gabange noruchi muna gwatoki iguga no igoro murangu bwangu osukura nyoru asinini
Nabukura amanyoka bwanga akenga rindi kuna atogibwe riruma moisiko mintu omoikeranu yani ongongore chionsi roji kone tegento no chiri yani muno koiguga amasikani yako buchaime kwa minyoka bwango gusino kore gento usino moigorere ngakyaga teba gujimati inyigorere ege ko ero motuone bate birura bara uratigasi nini bara rende irinde kubarigirite ndege mwere kuratigira agenda okay bono iguna bateba inyigorere ege kogero mutuo no torire rime na etukiyane yanyire ne mbura yobotuko asukura agetia omuntu emere mare gokora nereri igondete yugwete gendeke oborendi bwagentoki wabotuko igakwa yanga nyigorere egeko geranga oborendi bwobotuko na akorira ase na abeire bono na nyire ndo jineti gwake baba teo ikaransa turakore gendeke bono gakingo moebereria ali nandire no mante bingonya naye ange neti gwake yabwata bwangiche birusio mo akakore gendeke bono tietora iguso mongano yo ene neti gwake gusineri igwa buna koiraneria narusirie yanka ine nyibike naende na asibiria magoro ine nyibike naende ubi karatiga monto yega na chai goro morango monto ya nati kwa kiyo koigora nera ngabo kaji koigora yani narusirie yanka umurandi amagura harabite yani bono njigo koigorera ngankwanyi yetuki ekiki kekebe yendura arabu asikware mambi bakore gendoki. That is the way God our Jesus Christ calls you every day. Naboma bori Yesu Kristo agugo chanjima okuruka marieta maya omubasu no botuko okoebereria ogo chanjima gusino itabiri ogiriaye gusino igore enkoro lakini kwa matebina naki nje na arusiri yanga amagoro onsibiti maigora takora tigendoki teyo kwa na chekina onye nekongo onye nebusa onye no botomani wakwero watebanganje botomani tinda atiga bwango ya basta aratiga sinini mukira muisonde narete nandi nari ndengere tuji komento gatatu yani kwaba uri utari koigweri ogiri omonene yani bono gwasiria network lakini omonene ga okoro kia yaramaya rirori gwacha yani omoyo sasoka yani abangina buna baikaransita omugake keragu chichanga abuguritia gasakara kurugi mbaria abigita gasakara ki supermarket yachi kurugusi gadimati yani abuguriti gocha omugaka agoteberi gukurukuri mati ngomaka karibu yonge ntukigata yu karibu igone sakari ya abuguriti lakini basta igwa esakari yechebe te chamambi karibu nechebo neti gwaki yabora igubune bukwega te ujimati igwa omwanchi omwanchi one akabiko koboko kwaye aseke bawo ngaba no musasoko bono mwatasikisi sakara ya orukira aseke bawo akaba no musasoko monena asenkoro yaye ngaimo kawojikomoyera ngaimo kawojikomoyoro mwanjione lakini yanga na ruseti bono timati sobekire amaboka na kanyororoka mane ne biara biane bigatonya mane asobo bwatero bwega soro kelia aye ngati komoigorero mwanjione ngati koigorero mwanjione nganyoroko rigendoki ndio komoita ba Yesu na karole biya usina kana network ebole
ona abande mbari ga moganye denga riri kabisoro je na twagiteyo ngabasta nju tusabere injuga akibatiso ntutageta gwatakiru batiso na kare na twakiyare buye gusina kare tai mwatokori ebibe tuiro morwaire roche yani orabeka amache kiuno kemoite na basta kirugendoki lakini riri twari gugucanji manga ibatiso nere moina basta miaka teraere batiso ninje ngore gendoki inje batiso riri kware gosoro rwang'anje kanisa ekware gotebange kanisa matuko na korete gendoki nario lakini amakweri agoteba buyanga amakweri kagochicha ondite yomaete net gwakindie korete gendoki indiere indioko moita bakristo na karurwarete gusena karore buya abagakatigana araba bori ngiyakara chikwa echi agaterira achichira bangina boka na bagakando jemora usaba gaka nigoro bari abagaka bayete igoro no baga ikaransete batabwati abarindi agotera nguri namba 354 gogoteba buyanga bagakemio yo yabo terimia igana bona amanyanga amba mati gotera sinjo miata kora digendu terimia yonje tinigwe chanda asiki lakini monyore ngaki rituko Yesu agukurangeria na rioko moita barireri Kristo aguguchanji mabuya ogosorora buya lakini tata buometepa neti gwagite kora digendu peyo lakini gago chikukuorokeria gantu gakeiga riro rigoita banga he kweri yani agerachi kuigora ebuku yate obuyanga ngachiko mohigorera nganyoru mwanji ono korire gindoki ochire ngakiusuja kamanyora ikibungu kia namba 10 abwe asitole bono igubuna go chaka matangazo ngiraregesa omwanji ona matangazo chakire nyuma tutaraikabu tubatebu na jagita akara murigi arabieka baba igorabu kibunge kige gutirimbo kabwe situikire kanyara omoyo no kairianyeka ekera kwanete ngabango murigia kurende na koragentoki namonyora ngamurangeria kurende taita beti ekera barendi bobo tuko barengi kora tumochie bakanyoranche bakangaka chingoma bakangure getamba gyokwambara namba 10 bon omorigiri oboriri bono ikiria matangazo kere kuarigiri omonto okoborete next goikana bwe jirani gosege sobeka matangazo ngaki omonto yare kororokana kumuranje mokororo omonto wegite yanga buneye mumanyo inero okora gendoki okori bono tujage ba omwanchi one nigaro morabuse okomeka na ndo mobariri mondo embi yare moigwete omorabu no mobariri. What is the difference? Mbia more osono bwanzo akamenda ngomonta akorigia nigaro morabu okomeka uchagira matangazo na endo oro mobariri nigare no gwatana neka kurwa sabantu chiri bukome omotwo ya nigo bwate gendoki nigo ngabunete abwe chenire etuki yaye nigero mosamuguku buna marionya yekegongorwa aigwaji baba nigero mosamuguku bwari na ende nigere mwamuti une marionya agendoki ona atari matangazo ajakiri ochinura atigire iyo yaga kitura bori mbarenga banjita matangazo kera gwasire kurwa somanene igute gete mwaka osire pio chaka matangazo dirio monene aguchanji manganju efamiliwa ngonyo ondinari omongina kutara itaba Kristo rituko ririndireri mbara igubuya ngonyo ondinari ase amateye
omong'ina ararire atarana cheki na gyogoso ase Kristo rituko ririndireri musangirikana murabo rituko ririndireri anachekina kiri mubaso nyuma masunto utarakora gento geko era matangazo ondete yo yanjite yesa kerao kubwatuka riro riensiro rio mwaka ni gakora gento ego konyora nje yare ko baninji anga na manyoka bwangu ndukasi Yesu family njungo bosia family njwa nongo baboli riswali yago sonde nara nono uri okonywe kongonya kuro ntebeli ga kenda bugongo saba. Get the point. Take a step forward.